Peb muaj cov tub txawj tub ntse kws npuab tuaj ntau ntau lub zej lub zog, ntau ntau lub xeev tuaj. Muab pum tau tas peb lub zog no muaj cov yau vas choo, los yog muaj cov tub ntxhais hluas kws tseem nyob rau qeb kws peb yuav qha li cas peb txhad li tsis txhob hnov qab peb li Hmoob li teej tug, peb li Hmoob tsoog tsho, peb li Hmoob lug kws yuav has. Tsis has nyob rau lub teb chaws twg li os, nyob rau Viaj Nam, nyob rau Suav, nyob rau Thaib teb, nyob rau Amelikas los ib yam. Peb hloov los mus ntawm qhov khaub ncaws ntawm ntawd nws tsis muaj paj ntaub tsis muaj dab tsi, peb hloov los mus ua khaub ncaws fashion. Peb cov khaub ncaws Hmoob yog ib co zoo nkauj tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Puab kuj muaj lub sab dlaav hab puab xaav txug peb Moob le teej tug, puab xaav le muaj lub hauv paus nub nua kom peb tuaj sib ntsib, ntsib rau cov hluas cov ntxhais hluas, yav nuav rau tod peb yuav tsum muaj dab tsi yog ib koj tsum ua ntej kws peb yuav tsum tsim khu peb cov Moob has tas peb yuav rak xam ขนบธรรมเนียมประเพณี จารีตประเพณี peb moog le caag. Lub dab tsho paj ntaub no nws yog ib lub tseem ceeb uas khaws peb Hmoob li qauv ntaub qauv ntawv. Nws tsis yog khe yog paj ntaub xwb, nws yog ib co npe ntawv uas yog ib co qauv ntawv nyob rau hauv cov qauv paj ntaub no yog. Ces thaum ub ces yog muab sau, thaum ub ces cov ntawv ces tsiv suav ces hla hla dej ces poob deg ces ntawv ntub tag li na. Ces peb ntshai ntshai tsam peb cov qauv ntawv qauv ntaub ntawd poob ces peb thiaj li muab ua tso rau ntawm daim uas peb lub tsho na muab ntxeev rau sab nraud na. Ces ntxeev sab nraud ces thaum peb tus niam no ces nws ev tus me nyuam no na, ces tus me nyuam thiaj tau saib peb daim paj ntaub ntawd es kom peb tus ntaub thiab tus ntawv no kom txhob poob no na. Mas tus ntaub thiab tus ntawv ntawd nws yuav muab tso dhos ua paj ntaub kuj tau no na, nws yuav muab uas sau ua tus ntawv kuj tau no na yom. Ces thaum ub peb tias mus kawm ntaub no ces yog mus kawm uas xaws paj ntaub ua ntej no na, xaws paj ntaub kom tes muag no. Mus kawm xaws paj ntaub tag no ces mam li mus muab sau rau ntawm cov nplais xyoob no na, muab cov paj ntaub ntawd tshem ib tug ib tug los sau rau cov nplais xyoob ua tus qauv ntawv no. Ces thaum sau ua tus qauv ntawv tag lawm, plos kom sau ua lus tag no ces yuav tsum muab rho ntawm tus qauv ntawv rov qab mus nkag ua daim paj ntaub kom hais tau lus tab sis mas nws zais rau hauv cov paj ntaub es peb hais lus es xa mus rau Suav es Suav thiaj tsis paub no, es muaj peb cov Hmoob thiaj paub xwb no, es lawv muab ua zais rau caum no no na. Ib qho uas yuav ua cas kom peb muaj vaj huam sib luag, nej puas paub tias vaj huam sib luag nej los qhov twg los na? Yog tias nej puas paub tias ua cas peb ho muaj tsho? Nej paub tias ua cas peb ho hais lus Hmoob? Nej puas paub tias ua cas peb ho ua tsev Hmoob na? Peb cov khaub ncaws Hmoob no ntxov npe tshaj plaws. Tam sim no peb tshawb fawb tau los mus peb muaj tsib yam ntawv Hmoob na. Yam ib yog ntawv Hmoob Latin no na. Tus ob, ntawv Hmoob Phaj Hauj no na. Nej mus nyob rau hauv Google nej tias ntawv Hmoob Phaj Hauj no ces tawm los na. Tus ntawv Hmoob thib peb yog tus ntawv Hmoob Paj Ntaub no na. Peb cov qauv paj ntaub no yog ib co ntawv na. Peb cov ntawv Hmoob Paj Ntaub no yog ib co uas xis lab pam zoo tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no tag nrho thiab no na. Tus thib plaub, ntawv Hmoob Puaj Txwm. Tus ntawv Hmoob thib tsib hu ua ntawv Hmoob Lauj Foom no na. Vim yog peb tsis muaj kev nthuav qhia, peb cov me nyuam Hmoob thiaj li tsis paub ntawv Hmoob. Thaum tsis paub ntawv Hmoob lawm ces peb hais lus Hmoob tsis meej na. Yam zoo zoo ntawm kws peb li Hmoob peb yuav tsum tuav cia. Yam kws peb xav tas yuav ua tes luag lwm haiv neeg yuav luag peb, yuav thuam peb no tes peb yuav tsum muab tso tseg. Ces Hmoob ces Hmoob txwv caij tshwm li twg ces li twg tua tus npua dlaab ntawd ces coj mus fij cov tuab tug xwb, nws tsis yog koj kuv, tuab tug xwb. Hmoob dlawb Hmoob leeg Hmoob xeem dab tsi tau tas tuab tug xwb, tuab tug tswv xwb. Ces yog tus kws thau fiv hla dlej rau mus. Ntse pog tsav pog yam yeej zoo tag nrho, qhov ruam xwb los mas. Yog ruam mas tsis zoo na. Ntse mas zoo. Txuj ci koj paub yim paub ntau npaum li cas yim zoo rau koj tus kheej, rau koj tus txiv, rau koj tus niam, rau koj cov me nyuam, rau koj haiv neeg. Kev ntse muaj ob txog, ib txog ntse raws caj raws ces, ntse qus, ntse qus. Niam thiab txiv yug tau nws yeej ntse ntse, nws los yeej paub paub li lawm. Kawm me ntsis ntxiv thiab ces yeej ua paub. Ntse yam ob yog yam koj mus kawm tawm los. Yus tus poj niam los yus hu ua nyab, yus tus tub tus poj niam los hu ua nyab no mas tsis yog. Yus tus tub tus poj niam mas hu ua nyab, ho yus tus nus los tus poj niam mas yus tsum hu ua txiv nyab no. Niam ntxawm na, lo lus tias niam ntxawm. Yus txiv tus kwv tus poj niam, yus hu ua txiv ntxawm, niam ntxawm no puas yog? Yus tus kwv tus poj niam hu ua niam ntxawm no thiab puas yog? Ob qho tam neem no nyob ib qho los tsis yog. Mas peb tus kwv tus poj niam mas peb tsum yog hu ua tus niam ncaus na. Ntuj tsim teb raug ntawd peb yeej muaj av thiab. Nyob rau hauv keeb kwm hauv ntiaj teb no, lawv yeej teev tseg hais tias khej no thaum ub, tiam no rau tiam no yog Hmoob, tiam no rau tiam no yog Mab, tiam no rau tiam no yog Suav no na. Nyob rau pem Suav teb, tshuab ncas, ua pa koj ncas xwb, yuav hais li ntawd xwb, tab ncas txog nrov hais li ntawd, tus hluas nkauj nyob sab yeej paub tias, ua yog nws hais dab tsi ntawd ua no ua no no na. Hluas nraug li ib yam nkaus, nkauj ib yam nkaus, lub raj qeej Hmoob tshuab hais tau lus, rab Hmoob hais tau lus, Mab rab hais tsis tau. Ces nej xav mus ib tug nais khuv, nej xav mus ib tug nais mos, nej xav mus ib tug tas npuas thab has, yog nej tsis paub ntaub paub ntawv, nej tsis txawj ntse, nej yuav mus tsis tau, vim yog txoj kev paub kev txawj kev kawm ntaub kawm ntawv nws yog tus yuam sij zoo rau nej, yuav qhib rau nej mus tau. Ib qho tuaj yog zoo li tus taw ntaiv, yog tus qeeb ntaiv, nej yuav nce ib theem siab ntsis, theem siab ntsis, nej yuav pom mus deb dua lwm leej lwm tus cov nyob hauv qe hauv tuaj ne yom. Mas kuv qhia no rau nej. Mev hais rau yam lus peb caug tsib lub suab, peb cov Hmoob mas muab cov lus thiab cov ntawv sau ntau ntau thiab, haj tseem yog tias mus kawm peb cov Hmoob xwb ces twb mob taub hau lawm yom, rau hauv lus no ntshe kawm tsis tag lawm thiab na. Mas kuv yuav hais me kwv txhiaj, ib qho kwv txhiaj uas, ib qho kwv txhiaj, ib fab kwv txhiaj nej mloog yom, mas nej sim twv seb nej mloog tau. Yam xyoo no tus teb yuav kub niam ntxhais, cas xyoo no yog cas ntshe nim zoo ua pam hmab tuaj los nyob tag sim cas. Yog yuav cas cas tau tib lus li luag tuaj los rau saum zeb no, kuv niam los ntxhais. Yog wb poob nkaus nraum hav zoov muab luag no los vim yog wb nim mus dam tag hais deev tas rau nyob ntus txoog txom lawv kev teb hmo. Kwv txhiaj mas hais no, nej mloog zoo, nej mloog tau tias zaj kwv txhiaj no hais yog li cas no. Sau cov nej kawm hnub no nej kawm tau dab tsi ua ntej yom, yog dab tsi dab tsi nej kawm tau na, kawm tau rau hauv hnub no es nej kawm tau dab tsi thiab. Qhov thib ob mas yog nej ua, nej แสดงความคิดเห็น los ข้อเสนอแนะ hais tias tom ntej kom peb ทีมงาน no yog peb yuav mus tsa khaib rau qhov twg kom peb muaj kev แก้ไข rau qhov twg. Ua rau koj muaj lub siab thiab los kua muag, kuv rov zam txim hauv kuv cov siab, kom koj kaj siab txog kuv thiab mog. Kuv ncaim koj tuaj nws tsis yog kuv hnov tsis hlub koj mog, nws yog koj xav ntau lawm xwb. Ua tsis ntev kuv yuav rov los, kuv mam hais qhia rau koj, kuv yuav sib pub koj los kuv